Çalışmak, çalışmak, çalışmak. İnsanlık bu kutsal üçlemeyle köleleştirildi. Bu sözler Karl Marx'ın damadı, devrimci bir düşünür ve provokatör bir kalem olan Paul Lafargue'a ait. 1880 yılında yazdığı Tembellik Hakkı eserinde, işçilerin daha fazla hak talep etmek yerine daha fazla çalışma istemesini derin bir ironiyle eleştirir. Ona göre modern insanın zinciri altın değil çalar saattır. Lafargue'a göre çalışma modern çağda kutsal bir değer gibi lanse edilmiştir. Ancak bu kutsallaştırma, Protestan ahlakının kapitalizmle kurduğu ittifakın ürünüdür. Martin Luther ve Calvinist düşünce, insanı tanrısal kadere ulaşmak için dünyaya didinmeye mahkum etti. Kapitalizm bu mirası aldı, makinelerle güçlendirdi ve ortaya şunu çıkardı: çalışmak bir erdemdir. Lafargue bu fikre karşı çıkar. Doğa insanı tembelliğe çağırır. Güneşin altında düşünmeye, oyun oynamaya, sevmeye. Oysa modern toplum bu çağrıyı bastırır. Uyan, işe geç kalma. Bugünün sorusu şudur: neden üretimin artması, insanın boş zamanın artmasına değil, iş saatinin uzamasına neden oldu? Lafargue'ın cevabı nettir. Çünkü sistem insanın özgürleşmesine değil, daha verimli bir köleye dönüşmesini ister. Lafargue'ın tembellik dediği şey, edilgenlik ya da eylemsizlik değildir. Tembellik, boş zamanın özgürlüğü, yaratıcı edimin zemini, varoluşun yavaşlatılmış halidir. Kapitalizm zamanı verimlilikle ölçerken, tembellik zamanı anlamla ölçer. Bu bakış açısı günümüz hustle culture'a, 7/24 erişilebilir olmaya, LinkedIn motivasyon yazılarına bir baş kaldırılır. 21. yüzyılda makineler artık insanların yerini alıyor. Otomasyon, yapay zeka ve verimlilik araçları sayesinde tarih boyunca ilk kez daha az çalışarak daha çok üretebileceğimiz bir evredeyiz. Ama neden hala haftada 40 saat çalışıyoruz? Neden boş vakit suçlulukla eleştiriliyor? Çünkü tembellik yalnızca ekonomik değil, siyasal bir tehdittir. Boş zaman düşünmeye, düşünmek sorgulamaya, sorgulamak ise itaatsizliğe yol açar. Lafargue bu yüzden tembelliği bir hak, hatta bir tür devrim olarak görür. Lafargue'ın savunduğu toplum modeli, daha az çalışan, daha çok düşünen bir toplumdur. Sanat, felsefe, oyun ve hayal gücü. Hepsi tembellikten doğar. O halde gerçek soruyu sormanın zamanı gelmedi mi? Sisteme çalışarak mı hizmet ediyoruz, yoksa tembellikle mi karşı çıkıyoruz? Lafargue kitabının son paragrafında şöyle bahseder: Aristoteles'in düşü bizim gerçeğimiz oldu. Makinelerimiz ateşin soluğuyla, yorulmaz çelikten uzuvlarıyla, inanılmaz, tükenmez bir verimlilikle kutsal işlerini uysalca ve kendilerinden yerine getiriyorlar. Ama kapitalizmin büyük filozoflarının düşüncesine ücretli işçilik, köleliklerin en beteri egemen olmaya devam ediyor. Makinenin insanlığın kurtarıcısı olduğunu, insanı sordidear testten ve ücretli işten kurtaracak, ona boş vakit ve özgürlük verecek Tanrı olduğunu hala anlamıyorlar. Tembellik bir kusur değil, kapitalist çağda direnişin adıdır. Lafargue'ın çağrısı bugün her zamankinden daha güncel. Çalışmayı kutsamayın, yaşamayı kutsayın.